Salut à tous, une nouvelle vidéo. Toujours sur les Clio 2, moteur 1,5 litre 5 DCI. Cette fois-ci, je suis tombé en panne. C'est ma voiture perso. Elle s'éteint. Je dois la démarrer avec le Star Pilot pour qu'elle redémarre. Et quand je la redémarre, elle fait du bruit. Elle fait une sorte de frottement. Je vais essayer de démarrer. Vous allez entendre le bruit qu'elle fait. Voilà, vous avez entendu le bruit qu'elle faisait. J'ai pas voulu continuer parce que, en fait, c'est la pompe HP qui est cassée. Et quand elle se casse dedans à l'intérieur, les roulements, ils vont commencer à, elle va commencer à jeter des petits grains. Des petits grains, elles vont dans le circuit du gasoil. Elles vont, elles vont vers les injecteurs et elles vont vers le réservoir. Pour comprendre la panne, c'est simple. Il suffit de prendre une bouteille, la couper comme ça. Il faut qu'elle soit propre à l'intérieur. Et vous faites quoi? Vous retirez le retour. Vous mettez vous la rentrez ici. Comme ça, et vous appuyez sur la pompe d'amorçage. Voilà. Donc je remplis un petit peu. Je sors mon gasoil. Si vous voyez à l'intérieur des grains à l'intérieur au fond, des grains comme ça qui brillent. Ça, c'est les grains d'éroulement de la pompe HP. Voilà. Maintenant, elle démarre, mais si je continue à rouler comme ça, elle va péter. Et elle va boucher les injecteurs, ils seront HS et elle va plus démarrer. Je vais le sortir à l'extérieur parce que là, il n'y a pas beaucoup de... Voilà, si vous arrivez à voir à l'intérieur des grains gris. Ça, c'est les grains de la pompe HP. Donc, la pompe HP, elle est HS. Qu'est-ce qu'il faut faire dans ce cas-là? Il faut suivre des étapes. La première des choses, il faut acheter une pompe HP, 4 injecteurs. Ensuite, il faut faire quoi? Il faut retirer le réservoir. Il faut retirer le réservoir en bas, rentrer en bas, desserrer le réservoir, le retirer, le vider et le nettoyer bien avec le Karcher pour éliminer tous les grains. Et ensuite, vous mettez le gasoil. Et vous branchez pas, vous nettoyez le filtre, le flotteur, vous nettoyez tout la pompe. Il n'y a pas une pompe, il y a un flotteur dans le réservoir. Vous nettoyez tout. Et ensuite, vous nettoyez les conduites du gasoil. C'est-à-dire, vous mettez de l'air à l'intérieur, vous mettez du gasoil, vous pompez comme ça. Il faut remplacer un filtre à gasoil. C'est-à-dire, il faut nettoyer tout le circuit du carburant, du réservoir jusqu'aux injecteurs, jusqu'aux pompes HP. Ensuite, vous pouvez remettre la pompe HP et vous mettez les injecteurs et vous démarrez. Parce que si, admettons, vous achetez que la pompe HP et les injecteurs et vous remplacez ça, les grains, ils sont restés dans le réservoir. Dès que vous redémarrez, vous roulez un petit peu, ils vont monter vers les injecteurs. Et les injecteurs, ils vont bloquer tout de suite et la voiture, elle va s'éteindre. Donc, ce que je vous conseille, c'est ça ce que je vais faire. Je vais le faire étape par étape, de faire nettoyer tout le circuit du carburant. Je m'arrête ici. Dès que je commence à travailler, parce qu'il faudra que j'achète les injecteurs et la pompe HP,
Dès que je commence à travailler, je vais mettre des vidéos pour montrer la procédure. Je vous dis merci à tous, à bientôt.